Baru ngana pe. Mar nga so mulai itu dari tadi, ya. Coba sini juga, ya. Hah? Ya, so? Asap rokok, asap rokok ke sana. Situ jo tuh. Sakit, Kak. Emang ada kan? Halo guys, mari makang. Yang buka kwa yang. Tante La sayang, halo Raisya, Isa, Anggi, Prilly, Lian Tagulino, Fitri, Mute-Mute, halo. Nda. Mari makang, sayang. Tante live-live santai dulu, eh. Tante La mo live-live santai dulu. Iya, halo juga Sugirana Lestari. Apa kabar? Tante La posisi sekarang ada di bahu ini, sayang. Makang KFC dulu ya. Live santai dulu hari ini. Iyo. Kurang mo tunggu kwa Tante La, insya Allah, ya. Doakan. Yang kentang yang. Itu kalo babayar gesek, no? Toko so bilang pa dorang. Priscilia palang-palang. Nyanda ada orang mo dusu. Lapar maksudnya, to? Itu bilang pa papa, jang kase-kase dulu. Kalo pulang. Telepon pa papa. Ini telepon pa papa. Pe daging itu kita nak makan. Nggak minum apa? Aduh. Sekali. Aduh. Awas, tatalang tulang. Nyanda, sayang. Masa mo tatalang tulang? So turung. Makan dulu, guys. Rafa lagi ikutin acara halal bihalal. Makan. Lagi makang dulu, sayang. Tante lagi mo makang dulu, eh. Nyanda ah. Masa soren ta campur di sous? Dewi Mandulangi itu? Hah? Dewi Mandulangi. Oh, Kak Ewi, kiapa? Batelepon. Messenger. Ih, pe mai 2000 lebe kang. Apa setengah masih ini ayam ini dia, eh? Eh? sapa-sapa pa dorang. Ya, so jadi kribo bagini. La ilaha illallah, so jadi kribo. Iya, amin, insya Allah. KFC bahu, Tante Lala. Kembar 10. Kembar 10. Iya, jenis kelamin perempuan. Setiap USG perempuan terus, sayang. Basar skali, iyo. Basar skali. Dia bilang kata basar skali puru. Dia bilang kembar 10. Berapa berat badan Tante La? Tante La berat badannya turung. Cuma Tante La pe berat badan turung, cuma basar di bayi sto, bayi nintau berapa kilo tau le, pokoknya kurang mo tunggu ini, kurang mo tunggu, insya Allah. Ya Allah. Biar mati gaya. Karena mati gaya. Oh ya, suka baku dapa. Nanti insya Allah, se kelar dulu melahirkan, baru insya Allah ngoni mo datang pa Tante Lala, datang, eh. Amin, insya Allah, amin. Terima kasih, Lina Monoarfa. Tante Lala jaga baku nae biar capat lahiran. Ada, sayang, ih. Satu hari itu Tante Lala pagi, siang, sore, malam, subuh hari, malam hari, sore hari, pagi hari. Maksudnya ngana mo tahitung setang, ah? Kiapa mo tanya-tanya, ngana mo kasi-kasi solusi supaya Tante Lala harus banya-banya baku nae supaya mo capat lahiran, ah? Tanpa ngana basuara bagitu, Tante Lala ini tiap hari baku nae setang, eh. Dong se suru banya-banya baku nae. Sapa tu bilang se suru banya baku nae? Ngana jaga lia Tante Lala ja baku nae, so. Alfian Lintas so angka tangan. Tante Lala ja paksa-paksa turus, mar Alfian Lintas so jaga mengalah. Eh, apa, eh, so jaga angka tangan. Ada, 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 aduh. Alfian so angka bendera. Yang pa ngana kwa dulu, yang babacerita kita mo cuci tangan, eh. Pa ngana dulu. Pa ngana kita mo cuci tangan, eh. Oke, guys, bacerita dulu deng Alfian Linta, eh. Nah, bacerita dulu deng Alfian. Cepat. Tante Lala di mana? Tante Lala ada di Bahu. Halo Om Alfian. Eh, masa ngoni pangge Om pa kita? Masih muda. Sudah jo pangge Om. Marni, Marni. Coba lia Marni. Hah? Pe sombong da angka ta pe telpon, mo pasiar pa ngoni dua sayang yang raja-raja bahule. Huh, kita herangan ini dia. Yang napa kwa yang tu iPhone? Tuh, Tante Lala su sama deng Roma kelapa. Tunggu, sayang, eh. Tunggu ya. Kasih kita heran. Kasih. Marni, ngana mo datang nanti di saat orang pe bahule. Nga ini memang kita heran skali. Kalo mo datang itu di saat nanti so klar cabu, so mandi wajib. Jang nanti mo suka mo datang nanti di saat horas-horas torang pe klar cabu. Torang masi bobou nyanya, bobou anyenye, bobou labia, ngana so mo datang batamu. La ilaha illallah yang. Istirahat dulu. Kita heran mo datang nanti di saat. Dimudahkan, dilancarkan. Amin. Ratih Nouna Pagun, makasih. Tante Lala di Manado. Halo Cici Sangitang Manuahe. Iyo, di Manado, Tante Lala. Pi kasan dulu. Kasan dulu. Maksudnya muka pas kasan. Ya, oke guys ya. Dia kasih kesempatan dulu. Saya tidak tertawa, setang. Ah, mana ini Mardi, ya? Mana ini Mardi, ya? Om Alfian, I love you. Ya, baik dulu. Dia bilang sudah panggil om, panggil kakak. Ya Allah. Sehat-sehat terus penonton setianya Tante Lala ya. Insya Allah Tante Lala minta doanya, lancarkan segala aktivitas urusannya Tante Lala, yaitu di persalinannya Tante Lala ya. Mohon doanya untuk semua teman-teman, para fans, penggemar, pokoknya semua ya, seluruh umat-umat sedunia ya, tidak ada yang tak terkecuali ya. Udah, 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 udah. Ah, udah. Penjaga gilik puru, eh. Iya. Anggun tidak harus pakai iPhone, itu efek. Oh. Ngoni so bakalae gara-gara iPhone, ha? Ngoni so bakalae gara-gara iPhone, so dapa le hosa-hosa. Yo, sayang. Oke, guys, ne, mohon maaf lahir batin ya untuk semua. Bila ada kata-katanya Tante Lala yang ada kesalahan-kesalahan teknik maupun sengaja dan tidak disengaja, pokoknya coba Tante Lala minta doanya, sayang, ya, doanya buat Tante Lala, ya, supaya Tante Lala itu tiap hari bisa maki-maki kalian, ya, sayang, ya, supaya Tante Lala itu bisa maki-maki kalian, oke? Oh, begatal sekali ini puru ini. Oke, sayang, ya, bye-bye. Dari kita belum isap batang. Ih, memangnya ada ontak ini Marni ini. Marni, kalo so aus, kalo so aus setang babilang, eh. Sudah dulu, eh. Tante langsung dapa pangge, eh. Oke, guys, bye-bye.